Lanjut, kita bongkar dan bersihkan throttle bodinya. Untuk melepaskannya cukup mudah ya. Ada dua mur di atas, sama satu baut di bawah, dan juga soket TPS beserta ISC. Setelah dilepas, pada bagian intake terlihat kotorannya. Ini nanti cukup kita lap saja. Oke, langsung kita bersihkan. Mula-mula, kita buang dulu kotorannya dengan cairan minyak tanah. Di sini, ISC sama TPS-nya sudah saya lepas, ya. Untuk kotoran berkerak dan lengket, itu kita bersihkan dengan karbu cleaner. Nah, setelah sudah bersih, kita pasang kembali semuanya seperti sedia kalah.